Mangga. Ini sudah dia sang binatang tamu kami. Ada Mas Adi, Simbe operator badet. Ya. Iya benar-benar lirik. Ya mengkonon benar. Awas aja salah-salah anak penyanyi aslinya ke. Halo tobat. Joget-joget. Enak banget ya. Ya enak banget mancok. Senajan sing duwe lagune bedal kan. Iya. Coba kayak apa? Harapan cinta Alah, tobat. ora sesuai karo omongan. Janji semanis gula tapi nyatane dusta. Sira tega gawe ati sulara. Udah mas, kalem mas. Kalem mas. Iya kalem bener. Kalem mas. Kalem maning. Coba maning, coba maning. Rek mung gawe lara. Hati sun hancur, batin kesiksa. Tetese banyu mata, tuni barak rasa. Sira tega hianati cinta. Cinta akhirnya menggawe lara. Painganan ke painganan di kau painganan kanggo suarane bae semono. Orang mas, kita pengen kanda. Priwe cek. Penas banget nih mas. Boleh minta tisunya mas? Tisunya satu aja satu. Joget dia joget. Nah, hono. Hey. Rada pede ya mas, rada pede. Iya, coba kayak apa? Percuma dek eman-eman, percuma dek sayang-sayang, namun akhirnya sirang ngawin wong liyan. Coba. Inisialnya apa inisialnya? Inisialnya apa? Enak banget, enak banget. Enak banget. Apa sih sirah kelalen karo janji waktu kemarin? Apa kesibe senok milih wong sejen harapane palsu cintane segitu Rangkang sinaro hati wong lanang kae sing dikawin. Ada cang. Curhatkan mayakin asli. Cinta akhirnya menggawe lara. Onon. Hati sun hancur, batin kesiksa. Endese banyu mata, tuni barak rasa. Sira tega hianati cinta. Tiwas mah dibaturi video callane, dibaturi teleponane, angger bae milih wong sejen. Iya kang, Tegele anu saking jahatnya bu ya kang. saking jahatnya kana. Ya Allah. Apakah kang orang dua dunia maksud kang? Iya kayaknya mah. Apakah kang wong blesnya maksud kang? Ya blesa banget kan so. Percuma dek eman-eman,
Lamun segelas mani mah enak ya. Cinta akhirnya mung gawe lara, ati sun hancur pati kesiksa, netese banyu mata tuniba orang rasa, sirame kahianati cinta. Cinta akhirnya mung gawe lara. Keadaan gini. Lamunan cinta akhirnya mung gawe lara. Dadi mengkenen carane ki ya. Priwe Kang? Bokatan beli pengen dilelara mah ki. Iya Kang, carane Kang. Mengkenen ki. Carane Iya. waduh. Kang Dika sudah ngomong beli sih. Ora. Orang sudah ngomong. Rem sih priwe lamun rem sih ngomong. Sok priwe. Jadi mengkene Kang. Heeh. Yen urip di akehi cinta Heeh. pasti lara Kang. Oh, bahasa apa kuno? Bahasa planet kana. Palingan orang arti. Orang ngerti. Jadi kayak konon an. Iya. Senajana cinta mung gawe lara, ananging ning dunya kienku butuh cintaan. Iya. Contone, Apa cek Kang? contone lamunan kita melaku ning tengah dalan. Nah. Nah. Ning konoan apa Kang? Ana wong edan. Oh iya. Telu ngusiran bae ang. Oh iya usir. Jadi mengkene ang ari cinta bukan ana limang huruf Seprek. seperkara. Ah. CINTA. Cerita indah namun tiada akhir. Iya Kang. Benar. Jadi cinta bagian indah. Iya. Laman wonge beli indah, beli, Iya. wah, Iya, lamun pasti bakal berakhir. Tak. Sebenarnya mah Kang, Priwe. lamun lah keren ke orang rame nih kene. Iya orang rame mulane gaang. Priwe Kang lamun jaluk lagu mana si Jemaning. Priwe, sok oli. Spesial dina game kanggo sing duwe operator badeg. Orang Kang biasanya mah tap-tap layar gini. Oh iya bener. Lah kasih Oh tap-tap layar. pasukan tap-tap layar gini. Iya. Oh ajak kalian follow TikToknya sama Jara nek. Anu Kang. Kasmin. Halo guys. Oh iya. Sedulur sama Mas Adi kan ngomong. Oh iya. Anak pira? Hitung. Siji loro telu papat lima. Pada ngelemprok abri ke Kang ya Ya Allah. Allah kayak temen ya. Tenang kok, balik sing kene tanda tangan. Iya tanda tangannya bayar. Bayar we Kang, bayar. Sewong seket. Priwe lamun. Soalnya mah tanda tangannya bari angkat dulu kaos. Kang, masalah cinta Kang, masalah cinta. Ini aku pengen masih anak cinta baik sih. Priwe lamun musiknya lah katak di musiki karo cangkem. Nah konon. Priwe. Coba nembang. Masih Pak ada dong, sisa Pak. cinta. Pak dong, Orang Pak. nyambung, tempo orang nyambung. Orang nyambung. Rada budun, rada sangpuluh, sangpuluh. Sok. Masih dang, ada sisa dang. cinta. Najak. Dang. Masih ada dang, cinta. Ngentut ang. Ana beli Kang. Enak aja Kang, Kang kayak pada. Enak kan? Ya iyalah. Mundur ya. Kanggo mamahe Erul. Kanggo Mama Erul. Sing anak ning Malaysia lan uga ajak kalian ang disapa maning ang kanggo anak member-membere Malaysia. ana Mama Rizky saking Oh Singapura iya bener. kanggo Nok Fitri sing ana ning Hong Kong. Kong kanggo Mama Angel Ana ning Singapura kanggo Kang. ibu negara Mama Acil juga buat Mama Akmal Ndang Kang. Randa ya Oke. Sindira Nomornya ning sor. orang ke Taiwan nomornya 08 Mama sisanya Akmal itu Mama Akmal ngomongnya. kapan? Kita pengen demen yakin demen lo demen Oh, ikan adina kok. orang ari adine kun mau sih ga mau sih Kang. Watir lara panas kita niku. Kanggo Mama Yahya sing ananing Arab, juga buat Ku Bontot, Bin Mas Desa Gempol, juga buat Mama Arya, Bos RJ Audio, juga buat Nok Devi yang punya Singapura, juga buat yang punya Indramayu Fred. Di Baturi maning beli. Iya Kang. Iya kayaknya lah murang orang batu yang drag-drag. Ya wis oke tak Baturi. Tak Baturi mangsa wurunga di kako. Kok. Ya Kang, kok tas kia Kang. Kok ana lintang Rainira aja. Kok aja ngomong. Khawatir yang. Khawatir.
spesial kanggo semuanya. Buat semuanya aja. Gereja, ngomong aja. Anggem sedulur sama Mas Adi. Aja. Goyang ah. Go. Orang nyambung temen cara goyang. Bagaimana Ki? Kang, hari nyak nende kayak kan kelingan anak kah? Dingin di. Ayo makanya jam 3 pagi kah? Oh, ini bar. Alah, apa? Bisa nek terinspirasi lagu Masih Ada Cinta, priwe. Nah ya kue kah? Oh, jadi cinta itu masih ada baik. Ya masih anak orang kah? Orang kena kah? Seumpamane takdir bisa Masya Allah. pengen kelakon bisa dadi siji karo wong wadon sing kedemeni tapi kian seno wis duwe laki. Siapa sing wis duwe laki nih, Jek? Kae Kang. Oh, durung kawin ora? Enak banget. Jauh garap kan? Enak banget Kang lagu. Rong kena Kang. Ya tak kerokotakan. Lakonan rasa demen bisa dicegah. Mungkin sekian dibakal kenal sirah. Segampang kian sunaro cinta. Halo Nok Windy. Spesial buat Mama Rizky, Nok Fitri. Windy Kang. Nok Windy, halo. Balik. Kanggo Nok Fitri, Mama Angel, Mama Jill, Mama Akmal, Mama Yahya, Ku Bonton, Bimas Desa Gempol, juga buat Mama Arya, Bos RJ Audio, Nok Devi, yang punya Indramayu Pride juga. Indramayu Pride. Priwe cek Kang, priwe. Rasa temanmu terpendam, rasa sayang burung hilang. Kecoba lurukan kini, tapi lah kasih kaya.
Kadang mah cinta sok bisa nyangga lara. Ko. Orang nyangka, orang diduga, Kang Mas Adi. Suaranya begitu indah. Suara yang begitu cukup sangat enak didengarkan. Cocok kalau Cocok. Kalau Raine masih